Bang, apa jadinya kalau telur dimasukkan ke dalam microwave? Tapi apakah itu aman, Bang? Tetapi apakah kamu bisa bayangkan apa yang akan terjadi dengan kucing ini? Jika kamu tidak like dan share, lalu coba kamu komen dengan emoji sayuran yang sangat kamu suka agar semoga kamu selalu sehat dan semakin cerdas. Ini adalah telur biasa dan saya ingin melihat apa yang terjadi jika saya memasukkannya ke dalam microwave. Awalnya tidak terlihat ada yang terjadi, namun lama-kelamaan tekanan mulai terakumulasi dan sayang telur itu tidak bisa menahannya selama